An bhliain se caite chuaigh mo scoil go dtí cluiche saca. Bhí éire in aghaidh an rúis. Bhí comórtas ar siúl sa scoil agus bhuaigh mé gá ticket don cluiche. Rith mé bhaile agus duine mé mo dheag. Bhí mé ar bís. Tá cuimhne na lá comh sólar i meid mé go dábhar fan an leabhar gur tharla sé inné. Bhí cluiche ar siúl i stad a bhíomha. nó ar sric mar an stad bhí slua ullmhór ann, bhí sé dubh le daoine. Thosaigh an cluiche ar a thug de clog agus ar leathúir tar éis seach tuaimar go dtí ar siocán. Bhí an táil linn mar bhí ar siocán in aice na cúil agus tháinig go mar gach rud. Tar éis 10 nóiméad formar kick pianos. Scóráil Robbie Keane an kick pianos. Agus thosaigh an slua ag canú Come Boys and Green. Ag leath ama thuaigh mé go dtí an leithreas agus formór bia. Thosaigh an cluiche agus scóráil éire arís. Críochnigh an cluiche ar 10 clog agus bhuaigh éire 2-0. Tar éis cluiche thuaigh mé bhaile agus bhí áthas an domhnár. Mar bhuaigh éire is fearnas fearlum.